Ɣifun aytma d istma nsx iɛzin, slam Ṛebbi ɣifun, tadgwat nnun tilman tilhna, tiram iɛdlnin, mrḥba isn dɣ ɣir tirawt yaḍnin z kirawin n iẓuran. Idan tmjmaɛ aytma d istma ku asbiɛ am lweqt ad, ḥma tafm ad tessɣdm i wawal n tmaziɣt iṭṭmnan, ad tessɣdm ca xf tudert n inaẓuren da ntxtar s wabda. Da ttissinm lbernamaj n iẓuran aytma d istma, ya tamssumant, ar ittgga tamssumant s wabda, ḥma ad iqqim d inaẓur, s wagan ineccaden nɣd ayt wawal, d lɣaya qdim, aytma d istma, nsul da gidun d igrawn n sxuṣṣa zi tmdint n Lxmisat, nsul aytma d istma d ineccaden barc llah ayt wawal qurar. Illa yid-nneɣ dɣi aytma d istma Ccix Ɛumar, yuk zi ineccaden ixatar n tmdint n Lxmisat, nna ittyissn s wawal nns iṭṭmnan, nna ittyissn s tmedyazin nns. Mrḥba Ccix Ɛumar i lbernamaj nneɣ tadgwat ad n iẓuran. Zg umzgaru lak mtckarx Xadija Buṣbriya, tckarx ttiqniya g imi llan, tckarx kull ma s njemɛ g taddart Lḥusayn Ukerri, tckarx lmuḥibbin lli aɣ tckarnin, lli s nx tasyin. Dɣi ma trit a Xadija. Waxxa, mrḥba Ccix Ɛumar. Ɣas tya lɛadt i lbernamaj, da ttrezin axi imsfidn iɛzin, ad nssisin s uncad nɣd anaẓur, ma ziyya, taqbilt nns, ḥma ad issin uyar xf unbi nneɣ. Ccix Ɛumar, zg tqbilt n Ayt Uribel, Lxmisat, kull tiqbilin taqriban tinu, g xwi-nsen ur illi ma yessexṣaren ca, la yetḥubban midden, la ten-tḥubba xa g nkinin. La, barc llah, illa ttyissn di ssida n ccad, awal nc iwḍ ɣer cayyan n mizar, rix ad issinx mantur ay tusid ar tbbid iwaliwn, ciyintin barc llah ttyissn zi ineccaden ixatar iqdimen n Lxmisat. Zi mantur ay tusid ar tbbid iwaliwn ay tiyid ccaɛira? Nɛam, a Xadija, zg 68 la ssawalex. Ayya, ɣir 12 ɛam, bdix awal, al ssawalex. Mas bdix awal, ma gan lasbab inu, xas lajnix, alli gi takm tzizwa, aqmu, ayn warjix k twarjit aya, krx al ssawalex. Lḥemdulillah, awal inu ad ffuḍ ɣer midden, ad ffuḍ xir sn ag nkkin, ag midden ad ffuḍn ɣiri. La, samḥi, ma s tbdid i tizwiri a Ccix Ɛumar, ca zg uferradi, ca zg tmedyazin nna ifssun as tbdid i tizwiri, mca s ntɛeqqeld? Ur ɛqilx walu i teqdimin bzzaf, bzzaf wawal i ɣir illan, tinni mi ɛqlex nihni agin ti wass-a. Tasaɛt n lli g bdix ur idam wass-a. Xir llah, ya imeẓẓi lɛaqal cawr wahli. K 68 al ass-a ur id ma imi ɣer ad ɛqel daya. Mtrit ad am-inix ca xf ma i ɣir illan wass-a, mrḥba. Mrḥba, waxxa. Wa yisuna sɣer zur xadda yebdu xeg wawal. Wa mulana ki yasib da wa yebdan ggwanu. Wa ma gɛla unniqas nidda di ṭaḥ ggwaman. Wa ma da di ɣzi yili selli gar-as d wasif. Ma da da si ɣemsa da si yili ṣṣenṣal ggwacal. Wala dgan ssabab yili lkmal d winnun. Wa mulana ki yaggan wenni tenbaḍ ngguyah, aman illan ggwacal d ujenna kull d winnun. Waxxa inna wenni qas nur ṭṭas lxeggwaman. Waxxa tenna li dɛa ur iddi unẓar ad ilin. Waxxa ur tamen ca dik-s uxa tenbaḍ ggwaman. Waxxa ur tamen ca dik-s uxa tenbaḍ ggwaman. Uxa tenbaḍ g tafukt, uxa tenbaḍ g uḍu. Ṛebbi agga-ken tafukt ali tenbaḍ ggwaman. Waca ur ɣib-k d uɛir tenna neṭṭalb ɣirun. Wa mulana ki yina g beṭṭun idammen d uɣih, kuyun illa g uẓuran si ǧǧur imun d wisin. A mulana ki yaggan wenna teɛbed ddunit. Ki yagga kan ali teksawa ki yagga ddawan. Wenna mi tekkes tinas nadi ruli ɣ wussan. Wenna mi tuci tadic nalla si zeddem waḍu. Wenna tenɣi turi-nni lɛebd ad tidir deg wacal. Wenna tenɣi turi-nni lɛebd ad tidir deg wacal. Wenna mi iwḍ wass-n sinin ak-bbin awal, mɣar iga ibbas aḍbib ad ilin deg wacal. Wa mulana ki yaggan wenni iraqben ddunit. Ki yagga ɛlan cḥal aɣra yekk bnadem d ussan. Ki Kiyya id yannin ass-a g mi ɣ tfnu ddunit. Kiyya g iqqawln i tawri tarun ad inaraw. Wa tiggrt itekkan rrwaḍ ittu timegriwin. La ttinin ay timmar wenna inḍln g wacal. Ur illi ɣir-s ma ɣ igi winna tiḍ tẓurnin. Ur xa yakka wenni immutn uxa deg-n ṭṭlb ca. Wa id ṭṭlba la ttinin illa umrabeḍ yak. Walakin imegdiwin ca g imenza seg ulli. Uxa yak ugerram al yaf ikunaf d waggu. Wa ira lfqih ad ig cwaya ad isizri atay. Wallak ittini la yak wenna ircan g wacal. Wa ma ittamn ma mi d n lquran is yasin. Ma mi deg axerrayen s ddalil ur igi yuk. Ur imswa ccɣel iḥar wenna isɣaden ɣirun. Wa tiggrt ad itinit ma mi deg teggi ṛṛay. Idun illan s tammart id ṭṭlba ma d irruṭ. Wala d nsit g mulayt-nni tibedd-d ɣifi. Makka gan ǧelluba g Mixayel xa Ɛeḍrawi. Wa ira Iblis ad iqebḍ isiget tisluma. Wala s itakka kunud m ṣṣiniya d lkisan. Wala s ntini la warjax isula d ixaraw. Yuci mulay flan ar bada d izayd ɣiri. Wenna s isebbben midden, wenna s iḥasben i nnas. Isula ɣir mzin icaṭni wala men nbḍ afus. Xas isɣelṭ ad ur deg aqerru n mguyaḥ, wa cawr xa yakka ṭṭalba Ṛebbi yakkan. Nṣaḥ nc Ccix Ɛumar xef tmedyazt ad iheyyan. Bark Allah, tiwid di xef ddunit ad, d lweqt ad, d umṣaraf mi ixṣṣa ad yili ddunit, lixra ɛni xyac. Ayen illan ayen. Nsula nɛayd ɣer tmedyazin yaḍnin a Ccix Ɛumar, ssneɣ bark Allah isdda, isla ɣur-c wawal iɛeddan, bark Allah ɣif-c. Ɣas tasaɛt lliɣ a Ccix Ɛumar, li tusid ar tebbid iwaliwn, sul tmeẓẓid, isilla ca dadac zi taymat, zi lfamila, yan ancad, ar itebbi iwaliwn netta, ar irraẓ awal, mad la, mad acu i d-yulin zi. La ur illi g lfamila n walu, walakin illan zeɛma midden zeg qbil. Illa Ccix Muḥend Ɛumar amennax, netta gan ancad ɣir-neɣ zeg Gayt Uribel, Gayt Ccix Lefrayc, ili Muḥemmed Nsib Nnaṣer, ad ten-irḥem Ṛebbi, ssin-asen Gayt Ikku. Llan incaden ɣin, wid ay ssneɣ, wid axmi wɛaɣ, nihni ak ssawalen lli g llaɣ nekkin. Tikidar tmunt, tikidar dad, tizwiri tca zeg incaden ixatar? La, Muḥemmed Nsib Nnaṣer ḥḍreɣ-as g igrawen-nnes, g ijmuɛen-nnes wawal, walakin ur giɣ ardad-nnes, ur igi winu, walakin iqqim xis, mun xis g lmunasabat g mi nttuɛreḍ sin-nneɣ. Id Ccix Muḥend Ɛumar ur ɣibs, ur agis muneɣ, ula qqimeɣ agis siwa ɣḍafeɣ deg-s lli g itncad. Ccix Ɛumar, taruẓi n wawal n cciɛr n tmaziɣt is tewhen mad la, tuɛer mad as-ixṣṣin ḥma taf ad tili bark Allah tɣuda? Taruẓi n wawal nekk ɣiri xas ayd uḥeyyer d lefraḥ-it lḥal. Iɛjeb-i lḥal. La truṣ awal, illa uɣir la truṣ awal, ayen axmi, ayen ɛlax la ɣif ttawiɣ. U lkatra taqriban ɣas ixf-inu axmi ttawiɣ. Xas lemɛani hemman midden ɣnina. Llan win llanin g lemɛani axmi d-iwɣ nekk ɣifi, llan win tcaban wawal lli truṣ xifi. Ma ur da tɣiseɣ ḥedd ula iqis i ḥedd. Xas aylli uɛellux axmi ttawiɣ, matalan ssiwel xef jjbel, awla xef uskar, awla xef luṭa, awla xef uyis, awla xef leksiba, awla xef leflaḥa, ula aylli deggax axmi ttawiɣ. Aylli yuca Ṛebbi ntaya. Tfekkerd mi da ittiri ljemhur meɛna da s-isseɣd uyar ad d-ilin ca n tmeɣriwin, ca n lmunasabat, txemmem ar d-tebbi dar tessujid meɛna i ca n lmunasaba mec da tili? Llan tmeɣriwin lli tzayadnin g wawal, la ttiniɣ ur tḥeddaɣ g wawal abda, ilin tmeɣriwin lli terdaɛnin zeg wawal. Max? Llan rebɛet n tmeɣriwin ur deg-sent testafad walu, la deg-sent tafad midden maci nitni ayen, la deg-sent tafad midden ur gin cexṣiyin, ur gin midden lli ṭṭɛamnin ancad, ur gin midden lli ttasinin s wawal. Ilin tmizar g mi llan midden lli ttasinin s wawal, al ttasin s incaden, al ten-cejjaɛen, wahli mani g iwḍen, ayen lli ax-izziyadn g G wawal ad digs nzayd ɣer dat nttaya. Mɛna tra tinit llan yid-sen wansin ur da ittili ttcjiɛ i wanect-ad. Ur da ittili ttcjiɛ i wanect-ad, ur da ittili listiqbal. Ma ɣ ra am iniɣ midden mzarayn. Llan midden iqdimen tasinin s wanect-ad, ilin midden n wass-a tasinin s wanect-ad. Ass-a ɛad ag iẓil lfenn, ass-a ɛad ag iẓil wawal. Walakin la turezzu ṣṣaḥt ad aɣ-tzri. La ntewḥil, la ntmɣur taqriban, ur aɣ-iqqim ma yeddan. Ad iɛlu Ṛebbi ca lxelf ḍnina, ad izayd ɣer dat. Wac indi tnẓɣ tanqiḍt n lxelf, nni ta nsiwel ɣif-s, lxelf is illa, da ṭṭraɛ ad idda ad yili ca lxelf yaḍnin ad yamẓ awal, ad yamẓ afus i cciɛr n tmaziɣt, ḥma ad iqqim s wabda idder. Ma d la, ma d ṛṛay nnec i tneqqiḍt-a? Wa ma ɣ ra am iniɣ Ṛebbi ad t-id-yawi, rebɛat n ccebban la tḥerrasen ɣer uya. Iwa-d rebɛat lla. Walakin Ṛebbi ad ig lxir ɣer dat, Ṛebbi ad issigwet, Ṛebbi ad ixlef ca ḥedd g wansiwen-nneɣ. La, iya da ntmenna, maca nciyyin tin tella ɣur ca n tiwent, tella lfikra da tact, ṭṭraɛd ma id izerrin, ma id illan i ddunit-a, is illa, is iẓil luqt dɣi n cciɛr, idda ad iẓil uyar ma d la. Tsul taḍfi ɣer dat, tsul liṣilt ɣer dat, walakin ila deg udax ur tilin ca ineccaden, zeɛma ɣer ad kkren ɛad ad necden. Innama wasa nekkini taqriban zeg liqlim n Lxmisat fuci, llaɣ nekk d Ɛaziz Ɛeskri, li Ccix Lḥusayn, Ccix Ɛebderraḥim d Lḥasan. Ur da iɛelluɣ ca ḥedd ḍnin affir uya ad yili zeɛma matalan, ad cahdeɣ la yekker la yettruẓ awal. Ur ɛliɣ walu. Waxxa nzri ɣer ca n ukzi zi imeddukal ncna iḥaḍrin xas i uɣejdim-ad anaṭfat, Ccix Ɛumar. Mreḥba. Ad nzri ɣer Ccix Lḥasan Umimun. Mreḥba. Awd ntta ncca da idya yukzi ireddaden. Mreḥba. Bark Allah ɣur-s ma id ittini ad yammu ad iccarek gid-nneɣ awal. Mreḥba. Mreḥba Ccix Lḥasan, awra ɣer tama-nu. Mreḥba ic deg watta-d i lbernamaj-nneɣ. Ass-ad yiwen wass axatar i nejmeɛ d aytmatneɣ udmawen n lxir. Ccix Lḥasan, ad d-tsiwelt cwi xef Ccix Ɛumar, tamurt n At Yam, s umata deg wawal n tmaziɣt. Ssalamu ɛlikum, nterḥab yis-wen abeɛda kenni d imezgura. Nekk ass-nni lli bdiɣ awal, Ccix Ɛumar ag Mimun xda amezgaru. Cur xaṭer ur zx awal, xas areddad n-sayɣ. Allah ixlef ɛlih, ag gis ay mmuneɣ, cwi cwi ɛid xer Ccix Lḥusayn. Xas areddad, ur da truẓ awal. Firwi neɣ ur da truẓ ag ncwi wawal, walakin incaden ixatar Ccix Ɛumar d Ccix Lḥusayn Ukerri, gan incaden ixatar g lɛamal Lxmisat, Zemmur. Firwiyen izad ɣif-nneɣ iǧǧ urbaɛ, ancad aggag n talast ini Ccix Muḥemmed. Zeg Ayt Uribes, zeg terbiɛt n Ccix Ɛumar nni. Yili Ccix Ɛebderraḥim zeg Ayt Ikku, g nta ancad agga. Yili iǧǧ urbaɛ last ini Buɛezza, illa gan xdɣi g terbiɛt, g nta lli tɛafar. Hakin illan g incaden, ma incaden ixatar, Ccix Ɛumar ag ancad axatar, d Ccix Lḥusayn Ukerri. Ccix Lḥasan, ilaq ad d-tsiwel cwi xef Ccix Ɛumar s umata, tanect-nnes d wawal-nnes, amedyaz ay d-iya, bark Allah, zeg imedyazen ixatar Lxmisat, awal-nnes mimciya, ma d-tsiwel cwi xef tnect-nnes mimciya. Ccix Ɛumar, maci xas aqbil n Zemmur ay t-itirin. Tirin tqbilin bzzaf. Mani g idda Ccix Ɛumar, la ittuḥubba bzzaf. La ɣer Ayt Ɣrucen, la ɣer Ayt Nnir, la ɣer Igerwan, la ɣer Imejjaḍ, la, lmuhim tiqbilin ad d-yili Ccix Ɛumar, la yesteḥtarmen bzzaf, la s-akkan lweqt bzzaf. D Ccix Lḥusayn Ukerri ag nta ancad agga. Maci nekk ay t-ittinin, la t-ttinin tqbilin. Incaden ixatar ragan, ad ax-yamẓ Rebbi deg-sen. Ɛad nekk ffir-asen. Nekk ffir n Ccix Lḥusayn, Ccix Ɛumar nni iɛelmen, ɛad ay truẓ awal i ixef-inu. Dɣi Lḥasan lli ar tmund i tesnit izwir i t-yedda d areddad ɣur-sen, dɣi taɣult bark Allah ar tebbi d iwaliwen awd ciyintin. Tusid zi ɣur-sen, tseqqad zi disan am win ad nettini, isebbi ca zi iwaliwen ad ax-tin awd ciyintin, ad nsfeld i tmedyazt-nc. Iyyih, ass-nni lli bdiɣ la truẓ awal, ad d-iddu ɣer Ccix Ɛumar, ɛend Ccix Lḥusayn, la k-ttinin ma xali ur as-tgit i wanna daka, ma xali ur tgit i wa daka, ar ɣir-sen sɣadeɣ. Ɛla qad ur da-isɣad uncad ameẓyan ɣer uxatar, ca ur da ad yaweḍ. Ass-nni lli bdiɣ la ssawaleɣ, da d-iniɣ wasa ca lḥac mdrek ad as-t-iniɣ. Alla s-ttiniɣ ad ẓureɣ ca bu lfeḍl, wanna ur yugir ca ya Rebbi. Ceggaɣ ɣer yixi mara yeɛya, alla s-nna gaɣ tiwit rruḥ. Ssuseɣ ɣif i lḥud askka ɣer taddart-inu ɣella. Ad tsamḥet-iyi mec xḍiɣ, illa lɛfu ddaw n ufus-nnun. Axellef da yaqmu anebdu g lḥadit-nna iṣḥan. Ur i-tenɣi ṣṣaḥt, ur i-xsint mizar wala leflus. Xas ax-tga tagmatin ur tɣud imxalaf ṛṛay. Ak lmerḍ ax-inɣan ur inni uḍbib ad t-yaf iḥrem-as. Lɛfu ur d-ikkin Rebbi ur ḍemɛeɣ ad d-ikc i akk iḍnin. Mur da ittisin ca mass nniɣ ad ig arfiq i liman. Ad itɛbad iḥḍu lawqat-ns ad ifru amerwas. Ad itgga liḥsan ad imun d waǧǧar n iqqis lxir. Ad da iddun al ten-yamẓ wacal ad as-yiẓil lḥal ur tuggden i bu sswal ur inni leɛdab ad t-yaweḍ askka. Mur da ittisin ca mass nniɣ ad ig arfiq i liman. A ttajer, ma g ifeɣ rray nnun, idda d rraḥila teddut. Idis seg ičča lɛamal iẓil akiḍ awḍen s iṣenḍa. Idis seg ičča ur iẓil isu lɛdab iqqen-ik asekka. A bu leḥsab ixwan ur igi leḥsab i rrḥil iṣenḍa. Ur da ttṣax ad rux imeṭṭi xef tiddukla nna ikkan. Wenna ɣer d-idda unebgi la s-iṭerḥab ur t-iṭṭawḍ laṣ. Ičča iswa ca lɣder ur llin ur igi wiyaḍ d iḥellal. Ak ayen ax isrun imeṭṭi alli g urtan-a imca. Ay anejdi yal yetterreḥ ti ubrid ur k-iṭṭawḍ ca. Tẓil tmazirt n xayenna rrzed ad tnaf ur wɛir. Wala inni hacma ax izlan alli g urtan-a imca. Ur samḥ xi luqt-anna iḍur ur iddam-tanna ikkan. Iga leḥsab n ma ddunit ad amiḍ iṭɛemmar ssuq. Bnan iqiḍan kuca idda-d ḥma d iqḍu yasekkin. Idda meẓluḍ iḥfa-yas ufus ur iddam wenna iṣḥan. Ur ittuɣar ur t-ittawi ca ɣer taddart n Si Ḥermas. Ak ayenna g ntxemmam ičča uɛjab n lḥal ur llin. Waxxa, ṣaḥa nnec a Ccix Lḥasan Umimun, xef iwaliwen ad neṭfat xef tmedyazat nna tiwid, barc Allah, iwatin, ancad ayt yad la tumẓ abrid n tneccet, barc Allah ɣif Rebbi ad c-yawi s afella. Rix ayt yad xayzin, ad zriɣ ɣer Ccix Lḥusayn Ukerri, illa gid-nex yuɣ jdi ma da neṭfat, ad ax-isiwel awd netta xef Ccix Ɛumar, ma ad ax-ittini xef tmedyazt-nnes. Ccix Ɛumar, bla ma ara iniɣ nekk walu, bla ma ara iniɣ xef tagdict lḥaǧ, Ccix Ɛumar ittwassen, ancad axatar, ancad iṭemnan, ancad ɣer mi lla ma gtini, ɣer mi lla lemɛani, ɣer mi lla lmustawa, ɣer mi lla lqubul, ɣer mi llan midden-nnes. Lḥemdullah, Ccix Ɛumar yumẓan s-nnes mliḥ. Ntmenna ad izayed Rebbi g leɛmer-nnes, i lmuḥibbin, midden sul nran-t, ca ur ɛniqen zik-s, ɛlaḥeqqac, Ccix Ɛumar ijun ccad axatar, ad ayli agid-nex, ad ayen ili ssin, bark Allah, la tali lefrajt n imir waḥed. Akin inna Ccix Lḥasan d Si Ɛebderraḥim d Si Buɛezza, ancad ameẓyan, ixṣa-s ad imun d uktwat, agis imun can iqḍeɛ iseggasen. Maci xas ad iǧǧ useggas da iddu. Ancad ameẓyan ama nitni ɣer-s zzitun. Zzitun ma s-teggan. La gis smunat aɣanim alli yamẓ ixef-nnes mezyan. Agis smunat aɣanim alli ibeddi ixef-nnes. Akin aga uncad ameẓyan. Ad iddu dɣya uri, dɣya caw, Allah yerẓa-sen ancad in iddu isul ur issin ma gd. Ixṣa-s ad iwalef beɛda lqum, ixṣa-s ad iwalef lejmhur, ixṣa-s alaḥeqq illa wen xaṭer uẓen taneccat, ad d-yaweḍ almas ujemmuɛ yaf. Caw xaṭi yettcemmal. Ncallah ad yili lxelf. La ntmenna ad yili lxelf, ur itemtad lxelf. Ad teqqim zzerriɛt i zzerriɛt. Ad ntmenna ad ilin ayt uferra d yallu, d ayt tɣuniwin am Ccix Ben Ɛella. Waxxa Ccix Lḥusayn Ukerri, ṣaḥa nnec xef winat-nni, d win xef tsiwel s umata. Idan sawat ad ggwat ad xef Ccix Ɛumar, iɣ ad zriɣ ɣer yakk ca zg aytmatnex yaḍnin, irdad-nnes, imci la ɣur-s ma d-ittini. Merḥba, Ccix Ɛebderraḥim. Merḥba i ccaymat deg wattad, yuɣ jdi ma da neṭfat nna x-ismun. Ad itsiwel cwi xef Ccix Ɛumar, asmun-nnec, tlam yiwet terbiɛt, tbarc Allah, inciden ayt-yam, ckin tila rdad ayt-yid, ad itsiwel cwi xef tmedyazin-nnes, d wawal-nnes mi mciya. Merḥba, merḥba Busra, u merḥba i smaṭaddar n Sidi Lḥusayn Ukerri, cnqiṭa beɛda, Sidi Lḥusayn Uḥmu Bulman, Nkwiku, Ccerfa, taḍa garax. Ad ax-iṣṣer Rebbi zik-sen, israx zik-sen, israx zik-sen. Ulmad-nnex Xadija Buṣebri, Ccix Ɛumar, Ccix Lḥusayn Ukerri, xif-asen nɛellem. Waxxa nekni ad ntnebba cwi g wawal, tini gan ibnayen ikswaten, nekni xas-asen akka tiẓra ubennun. Merra, merra, da iwḥel Ccix Ɛumar, fi tixax, xix, xamz mṭerqa, g taḍrut, g lbrik, da ntɛellam xas tawin, ta Ccix Lḥusayn, gan ican ikswaten. Kawal n wamezgaru, bdix Ccix Ɛumar, zg usmi tkrix la tḥubbax awal n Ccix Ɛumar, Sidi Lḥusayn Ukerri, la tḥadzax ɣer wawal, la trezzuɣ ad menzaɣ ad rẓex awal, g uḥidus, s uferradi, g lemɛaṭa n Ccix Ɛumar, iɛli tnebbac g wawal, nagi yessiw, nniɣ xas mreḥba, lagi yessawal xa nterded, xas tirded, yessawal Ccix Ɛumar, Sidi Lḥusayn, Ccix Muḥemmed, ulah n Zgayt Uribel, ijn derri akin dikra n tayessawal, tbark Allah, alagi s ntemmuna xas tirded, cwi cwi, ar ntrus nekni awal, ar nessawal, wakan ad nessiwel xef lḥayat n Ccix Ɛumar, maci xas awal. Ccix Ɛumar, iǧ uncad akswat, illa s ṭṭarix, illa s ṭṭabeɛ imaziɣen, nta d Ccix Lḥusayn. Ccix Ɛumar, waxxa iga ancad, iga amnay. Ccix Ɛumar, ad ur illi wawal iẓilen, ca ur t-ittini. Ad ur illi uyis iẓilen, ca ur t-ittnuy. Ccix Ɛumar ittwassen s temnit uyis, tbark Allah, ad yili g lmusam, deg can lficṭa, Ccix Ɛumar ittwassen s umektar, s uyis, ad ur illi uyis iɣudan, ca ur t-ittnuy Ccix Ɛumar. Amnay ay d-ya. Amnay nni takswat, gayt ur ibelhur zg wafella. Anini amnay akswat, ayis iɣudan, ad ur illi umnay uyis iɣudan, ca ur ittura Ccix Ɛumar. Itwassen s wawal-nnes, itwassen s uyis-nnes. Iwa la ntcekkar umatneɣ Ccix Ɛumar, as yamẓ Ṛebbi g ṣṣaḥt-nnes, as yeɛfu Ṛebbi, as izayed Ṛebbi g ussan, ax yaǧǧ Ṛebbi udem-nnes netta d Sidi Lḥusayn. Nekkni wass waxxa ntmun g Ccix Ḥasan, Ccix Buɛezza, Ukerri, Ccix Ɛumar, nekkni la ntmun gisen, aktar ɣas ntɛedda ma d tihni, tina gan incaden ikswatn, mi illa wawal iggutn. Nekkni. Awd kunni dɣi a Ssi Ɛebderraḥim, ad ntumẓ abrid n incaden ixatar, unna iran ad ig ancad axatar, amedyaz axatar, yemken ixṣa ad ikkez i ubrid n ureddad, ad ig areddad, ɛad ḥma ad afan yaweḍ. Ma d la? Ɣir-neɣ ttejriba, la nessaɣ ɣer Ccix Ɛumar, Ccix Lḥusayn, a gis ntmun la ntreddad, cwi cwi ntncad anti tayfart, snat, cart, cwi cwi, tbarek Allah, lḥemdullah, nekkni la nessawal, Ccix Ḥasan, Ccix Ukerri, Ccix Ɛumar, Ccix Buɛezza, la ntemɛawan, Ṛebbi ax yaǧǧ udmawen-nsen, ar la ntcekkar umatneɣ Ccix Lḥusayn, ax irẓem lbab i lmaḥal incaden d wudmawen, ar la ntcekkar umatneɣ Ben Ɛellat Hami, azemmuri aḥqaqi. Lmuḥib incaden, lmuḥib imnayen, lmuḥib uḥidus, waxxa illa g lxarij, la iga tiṭ nnes fell Imaziɣen n Zemmur, Ṛebbi ax yaǧǧ udem-nnes, Ccix Ben Ɛellat Hami, ha-t-in itij lḥamas n Zemmur, ca ur ǧǧiɣ nekkni, ca urgaz am wa, Ṛebbi ax yaǧǧ udem-nnes, waxxa illa g lxarij, da ttilin tɣuniwin, tbarek Allah, la ax-d-iqqar, la as-neqqar, la ntemsemrari awal, la ntamẓa nekkni, ammu tawala-nnex ɣer lbernamaj n tɣuniwin, ɣer Ḥadda Uɛebbu, ɣer Saɛid Ḥusni, Ṛebbi ax yaǧǧ udem Ben Ɛellat Hami. Waxxa aytmatneɣ, Si Ɛebderraḥim, ɣas riɣ ak ssaleɣ ckin tin ar da daytid, ar tmund barc Allah d incaden ixatar, is ur da trɛad, ku ancad ɣur-s lefṣala n lxedmt-nnes, txalef xef wayaḍ, ku kmi bjay tebbi, ku kmi bjay binnu yitiwan, s umata i tmedyazt. Ayya, ur ma nxad iju ṣebri. Incaden, ca ur mqadden am ixeyyaṭen. Tella wasa tigni ufus, tella tgni n lmakina n usid, tella tgni n Brecman, kul s tigni-nnes. Maci am, ad nini, maci am tigni n Ccix Ɛumar, am tigni-inu. Ad nini, maci am tigni n Ccix Ukerri, am tigni n Ccix Lḥusayn. Awa n Ccix Ḥasan, kul s tigni-nnes. Wasa akan minna Ccix Lḥusayn wa huwa, tancadt xsa temten. Tayfart iẓilen, am itni tajellabit, tigni ufus. Taɣibt tcewwar uxeyyaṭ xas, tura 215, tura mɛa dud ɣirs. Akan minna Ccix Lḥusayn flan tancadt, ad daw tella tɛeṭṭer, cawr tiẓil. Mwa bu lmakina. Lami as takkat ass-a, inna ma skawra ɣirs. Iga ẓebben ucid 100 dirhem. Ters taska ma tqɛed zeg iɣir, ama thawed zeg uḍar, cɣel dud n tatayin. Mwa tigni ufus, la temqadda xef bnadem, la g leɛbar, la g tirut, la g taɣzi, akken iga tancadt iẓilen, akan inna umatneɣ Ccix Lḥusayn, Ṛebbi ax yaǧǧ udem-nnes, Ccix Lḥusayn dik-s ancad, dik-s areddad, dik-s lfukaha, dik-s, Lḥusayn ma ka trit ad ixdem. Ṛebbi ax yaǧǧ udem-nnes, iṛḥem yebba-s i t-yirwen, g iṣenna la g nta yebba-s, la g nta yeǧǧa n ṭṭariq, ak swa ntmenna Lḥusayn, la g nta yeǧǧa ṭṭariq, ncallah ɣer dat, Ṛebbi ncallah, ncallah ɣer dat. Ncallah, Ccix Ɛebderraḥim, ɣas la tsuli tneqqiṭ luqt ur da teǧǧa, ur da tegga luqt i uncad, mi ad temten tamedyazt-nnes, ḥma tafat tizri dat lǧemhur, da tawḍ luqt n unebdu, da qqarayt tmeɣriwin, i uncad, man tura ad ibbi, man tura ad tezri, ur as ixṣa ad iɛawed ayen igan aqdim, ixṣ daymen awal amaynu ujdid ad yili. Mimc meɛna, at lǧemhur awd netta da yetzayad ca i uncad. Ixṣ daymen ad yili jadid. U si ur iwɛir ca, si ur da yettewɛir xef uncad. Ayya, ulma nxawal lweqt-a iwɛer bezzaf. Ini masmi, zik ancad la iṭrus tayfart xan snat, ad ak-n-yessiwel ɛama ɛendak 5 snin kul. Ad yessara timeɣriwin, ad yessiwel akka, dima la iga ujdid. Maci am wass-a, ancad la yessawal riḍa, iṣewwer-it bu portable, ssikmi deg Facebook, ssikmi deg l'internet, askay-nnes taqdi-nni tga. Ancad wass-a, tbarek Allah, lḥemdullah, ɣir-s iǧ leɛqel iḥercen bezzaf. Da iṭrus tancadt ass-a, askka la t-ittini akka, xs askka, kma s-iɛlem ca iǧ ad d-yawi tancadt tujdit yini, bla ṣḥa. Ad iṣher xef wawal, ad d-yawi tancadt tujdit, lḥeqq masmi wass-a portablat, lkamirat, ẓiren xef uncad bezzaf, ẓiren bezzaf, bezzaf, bezzaf. La yessawal ass-a g ujemmuɛ, askka teffeɣ lkasiṭa, CD. Ad iddu nta iǧ la yettṣewwar, ancad usiɣ cḥal akka g lqsida g tiɛdil, 5 yyam ɛend 10 yyam, iseḥfu ɣiw s leɛqel-nnes, g unuddem ɣwa iǧan mezyan, askka iddu nta iǧ iṣewwer-it, iddu bɣa izden CD-nnes g laswaq. Asmi ancad iqseḥ lḥal, zzman-a cwi iwɛer, tencat bezzaf, bezzaf, ancad dawlin-it uncad ijemten aqerru-nnes ca ur issawal. Am ini tacewwal. Ad ur yessin ad icewwel, ca ur yettak ma s-icewwan ad iwet, ad istiqsa ɣani. Ṣaḥ, nca Ssi Ɛebderraḥim, cxi xef winna tennid, barc Allah xef iwali winna tennid. Illa ɣur-i yakk useqsi ɣa t-wcx i kull aytmatneɣ, la Ccix Ɛumar wala ci mi ara d-ijawb, ɣas yella lmuckil inaẓuren n lweqt-ad wis ayt lɣawat, wis nna d-ssufuɣen lɣawat, laɣani, nihni ɣin ad ɛawden i lɣa. Macan incaden barc Allah ixṣ daymen ljadid. Tili lḥaǧt yaḍnin, Is ya ḥcuma, ya lɛib ad yasi uncad ca n wawal yan uncad yaḍn ad t-yini. Ixṣṣa ad yili ya imma ad yini nɣd ad ibbi ca n lḥaja tujdit. Ma yemkenc. Ur id am lfennan-an ad kkaten dɣi tirura n izran. Da itɣima iɛawd ilɣa n ca n lfennan yaḍnin. Kunni ncad lla. Ixṣṣ ku yun ad iqqim g wawal-ns. Ulma tbark Allah, incad wi truẓn awal, ur iqqim iṭraɛ ad ijmeɛ awal zg cija as iɛawd. Ca ur yur ṭṭufula dir, matalan Ccix Ɛumar, ɣ Ccix Lḥusayn, ama da, nkni waxxa nga ddrari akin ntɛellam, ca ur ṭṭun inni ca wawal n ca ijurgen winneɣ. Ad aɣ ur ma fulus g lmaḥal-nnem. Bahri tanebjat i taḍ lmaḥal as tinit merḥba yis. Ɛad ad watter tanebjat zg waǧǧar-nnek as tɣerst as tinit urgaz merḥba yis. Ccix Ɛumar la itrus tancat-nnes. Uɣa itɛawad lḥen n ca yiǧ, ula awal n ca yiǧ. Ccix Lḥusayn Ukerri, had lfṣala-ns weḥd-as. Tancat-ns ad itrus weḥd-as, nkni la umma kayn ffir n Ɛumar, Ccix Ukerri, ntabaɛ nkni awal, kulci itrus awal-ns. Ur itɛawan i wawal incad ɛnd lɣa n lfennan. Maci lfennayen. Xas ikcem-it zdafunya, ira lflus ṣṣeḥḥa. Ira ṣṣeḥḥa, ira mẓ lflus ṣṣeḥḥa u ṣafi. Ma tmekkanc iǧa iɣenna matalan lɣniya, aska iddu ad itɛawad iǧ. Ay burzas, ca ɣur-s axen cu sma tini, ɛnd aska ncad, iɛerc g lmiṣa, g ca lmihraja, ca ḥaz, g ca ujmuɛ, itɛawad tancat, matalan Ccix Ɛumar. Cḥal iǧa islx kan g rradyu la tɛawad tancat n Ccix Ɛumar. Hala s ittini, iǧ yiḍ mɣiri 10 ma yasɣer xib ur idɛa s ixtan tancat n Ccix Ɛumar ayga. Ma ɣas iɛawad. Ɣir tamut g idɛa, s tancat n kinit. Ay, anta la iseḥcam s incaden, ala iseḥcam s midden n qbila sɣan ɣir s midden kulci mbax gayna mbax. Ay teḥfaḍ tancat zg lkasiṭa, tini kli daɛa, titi watin waydga. Ta ɣuf si ṣhira ag nṣ n ssaɛa. Ḥcuma. Waxa ṣaḥ ncad Ccix Ɛebderraḥim xf winna tnnid. Ḥma ur nttaǧǧa aytmatneɣ, ncad awd ntta yukz irdadn Ccix Ɛumar yan Buɛezza Llubat. Iḥaḍr gidnx aytma d istma yuɣ jdid ma naṭfat Si Buɛezza, merḥba yic idnx. Ad ax-tciwd cwi, ciyintin yukz irdadn Ccix Ɛumar i terbiɛt-ns, ma ɣ ax-tinid? Ssalamu ɛlikum lalla Xadija. Abeɛda la km-ntckar, al ntckar ṭṭiqn-agi mi itɛawan tagrawt n tgwata. Al ntckar Si Lḥusayn, ax irẓmen lbab n lmaḥal-ns. Allah irḥem lwalidin. Wa ma ɣ am-iniɣ nekkin d asmdi n Buɛezza, Buɛezza Lubat, ardad n Ccix Ɛumar. Ca ur ɛṭṭirx ca gisn bzzaf g tmsmwan, xas ad tili amci n setta d yurn aya. La tedduɣ akked Ccix Ɛumar d Lḥusayn Ukerri d Ccix d Ccix Lḥasan. Wi amayn illan netta ad la s-ntrx i midden ass-in ṣṣaḥt d taɣzi n leɛmer. Kunni irdadn da tasim ca da tleqqam zi wawal n incadn ixatar barcallah, ḥma ad timud kunni lxelf n ssyad ɣer dat. Wa ma ɣ am-iniɣ a lalla Xadija, nekkin abeɛda ad ččaɣ xaf lewqer-inu, xakka d xa luḥi lxam rrcem n Ccix Ɛumar, ɛanqeɣ ad t-geɣ. Uzayd allu am Lḥusayn, xakka d xa luḥi am rrcem ɛanqeɣ ad t-geɣ. Walakin lḥemdullah, xa ntemwat d wawal, alli t-nreggel nddu d ɣir-sen, ḥseb la ɣ-tekksen nneṣ. Ha ma k ɣad gti wa kswa d adili wa, kemm d-iwiɣ taneccat la dduɣ d ɣer Ɛumar d Lḥusayn, nneṣ ay zik s-iteddun. Nneṣ win snagga, alla s-ntmenna ṣṣaḥt d taɣzi n leɛmer. Di tneqqiṭ-ad a Si Buɛezza, taneqqiṭ-ad iẓil cayyan. Win ad iɛellem, am itni da izerri dat lmuɛellim-ns. Da s-ittini han ma id-yix, han ma id-yix, ma id-iɛdil, ma id-ilaqen, ma id ur ilaqen. Meɛna yan ccad axatar da yettferray awal. Da c-yini han ma, hatin yiwen lḥaǧ tenna hiyyan barcallah. Meɛna wen mec tufid n wenna c-isnɛaten ma ittegget ɣer ssyad ɣer dat, yiwen lḥaǧ tenna hiyyan. Wa ma ɣ am-iniɣ a lalla Xadija, cti bnadem xas ad ikkes zik s lkiber d ad iɛellem. Id bnadem la itkebbar ca ur d ad iɛellem. Ɛla ḥeqq ayen tiwyet, awi-t-id ɣer bnadem i k-izwiren deg ǧbira. Neɛni wasa mun issawalen seg 68. Maci netta ga mun issawalen 2001 ɣ ndal 2005, 2004. Ra 68. Mi ɛad 2004, rah bezzaf, inna melli fatk blila fatk bḥila. Ama wanna k-ifaten s 50 ɛam ɣ 60, maci tejriba n tbark Allah, rah lxir u lbaraka. Ay aman illan a weddi lalla Xadija. Ṣaḥa nca Si Buɛezza, waxxa lweqt n lbernamaj da yisnex tazla aytma d isma. Ddiɣ ad am-zreɣ iǧ n ccerḍ ifrradin a weddi lalla Xadija. Al tmennaɣ ad ɛjiben kulli midden-a. Nniɣ-as zurx ca bismillah, am ufellaḥ ishel anebdu g tyuga. Usiɣ la zerraɣ g ibenni Rebbi, aɣer illa lekmal iqaddis. Ay iẓd iga-k Sidi Rebbi d amazzal, meɛna is ur tfafat. Wala tellem taraf n aliḍ nnig n ad awten n twaksnawit. A taṣekka la txasam tafegga g urtan aytma-s ittunan. A takmina ur ilin ṛṛay lli g-ik mi ṭṭamẓ ɣas ifilan. Ay aqercal itfestun umak ur iddaqmu yawi tiksna ccar. Waksnawit ifassen idda kciḍen tadist n sur qqimen ɣirun. Ay aselm iga-k Sidi Rebbi lehna g ixef uxa tedduḍ xef iḍarn. Ma uxas tɛawan tirray ddis inna bu uɣanim an ikcem aman. Tenna-k tfullust tella ifrax n bibi tferri nekk ur ten-irux. Amu trwin ayt usun, nekkin d bibi uxax itcari ɣimi. Wassalamu ɛlikum a weddi a lalla. Wa ɛlikum ssalam. Ṣaḥa nnca si Buɛezza, dina nnca da ytid barcallah. Ṣulla ṭṭawḍ ɣer tizzat ixatar aytma d issma. Lweqt n lbernamaj da yisnex tazzla, riɣ ad mṣafaḍ x Ccix Ɛumar. Yan nbiyyin lbernamaj nneɣ n tgwat-ad n iẓuran. Sin iwaliwen ɣer tinira Ccix Ɛumar, ma id aɣ-tinid s umata xef tneqqiṭ lmawaḍiɛ nna txtar d isebḍan, iseddan g yan ubrid, ma d bḍan. Wa ma ɣ ra m-iniɣ a Xadija, llan win bḍanin, ilin win myawaynin. Kuci, lḥemdulillah, iṣil. Am win bḍanin, am win myawaynin. Cciɛr d tamunt, tiddukla, tiḍula, d lxawa. Ur ɣir-s illi lḥedd, ur ɣir-s illi leɛbar, ur ɣir-s illi kulci, tbark Allah, iɣuda. Bark Allah, iwa Rebbi ad awen-yawi s afella Ccix Ɛumar, ṣaḥa nnec, Rebbi ad ac-iwc. Cukran, Rebbi ad kem-yaǧ. Rebbi ad ac-iwc ṣṣaḥt, ttaɣzi n leɛmer, aytma d issma isxayzin, llan ssudrat tilim zrmid-nneɣ ca lweqt iẓil tanaṭfat, d irawen-nneɣ n tgwat-ad, ayrawen iẓuran, nasxuṣṣa i uncad-nneɣ axatar Ccix Ɛumar Lxmisat, i uncad axatar aytma d issma, tanemmirt ixaṭren i Ccix Lḥusayn Ukerri, nna ax-ireḥben i taddart-nnes, tanemmirt ixaṭren n aytmatneɣ kull-nsen, nna isiwlid-nneɣ tadeggat aytma d issma, ur iqqimi ɣas ad awen-iqqim a tasilman, alla tirawt n iẓkirawin n iẓuran, tanemmirt imatneɣ Ɛebdelḥafiḍ Kamil, nna ibnin-nneɣ isekkin n umsawaḍ, ar awen-t-iqqim a tasilman.